iti Chief of Police dita ni Iling Magsinggal ni Police Lieutenant Richard Paho. Nimbag nga bigat mo sir, ni Rexon di pangablao mo kadagitami nagbuybuya ti DWRS sir. Good morning. Well, nimbag nga bigat mo Komando 8. Yan dagiti amin nga dumdumngit ken nagbuybuya daytoy nalatak nga stasyon tayo ti Ilocos Sur DWRS. Okay. Sir, daytoy pasamak idi Sabado DJ Patong Magsinggal at sanggasat pimusay matla DJ pimusay mat DJ Mrs. Sudwada tinatay. Kumustan sir ti pagdurasan nyo kalpasan daytoy nga pasamag sir? Well, Komando 8 tatan kalalpas dagiti kuami i-ready min Komando 8 dagiti necessary nga dokumento tapno may pila tayo dagiti kaso against ken dagiti suspect tayo Komando 8. Oo. Dagiti suspect sir isukat DJ innaganan datoy Mrs. idi adda biag na nga may pantospital? Well, Komando 8 iso ti naibaga dagiti biktima tayo nga babae ket ison ti technical man yan dito ti madamati ihahat porsot mi pero hantayong nag-success nga mang sapsapol kanya na dito suspect. So dito suspect sir taga Patong mo lang na agnedmet lang iso na dito barangay Patong Magsinggal Ilocos Sur Komando 8. Oo. Okay. Sukit na sa awan sir dito yung tao kat awan dita anyo nga nas awan di balay lugar da. Oy na Komando 8 bayat ti panagsuksukisok mi dito barangay Patong ken dagiti damnamain mi nga relatives na nga papanan na pero awan ti hanmi iso na kita Komando 8. Oo. Okay. So DJ suspect sir kalugaran da mo lang at dati connection na kanyada kabagyan da ba uno niya dagiti victim sigunti kwata yu Komando 8 ket awan met sa ti kwata nagkabagyanan ta ken daytoy biktima. Oo. So awan ti connection da kakalugaran da laeng adda record da sir nga kasla gap honorary between dagiti victim ken dati suspect? Awan met ti reported kanya mi when na alami pa nga report nga daytoy biktima ken daytoy masuspetya ket awan ti na kwatay no daman grudge daw no kan. Oo. So nod da kuma iti dati nga susik da di barangay nga mabaling rason da iti suspect nga mang patay kanya da. Dagiti victim kasi sir. Bueno, Komando 8. Oo. Okay. Sir, ngiti investigasyon nyo ti manera tsurya dagiti panang paltog ti suspect kadagiti victim naka-tricycle dagiti agima, dagiti agiina. I mean pamilya talluda sir niya. Kasano sir? Bueno, talluda dito including diti anak ng babae diti asawa Komando 8. Oo. Ngiti ni-establish ra yun sir nga napasamak kaday nga gundaway. Bueno, Komando 8 sakpay diti pamaltog ditoy gasawa ket naggapuda sa jay pagtaingan da ditoy barangay Patong. And then idi mga before 9 siguro dito iti agawid dan ta ditoy agasawa ket agbuburding da ditoy barangay San Pablo. So di jay meten nga inabangan ditoy masuspetya ditoy barangay road ditoy barangay Patong. Okay. So ngito sir agtataray tricycle nga palpaltugan na? When balik ko ditoy Komando ta DJ nakita mi DJ ditoy nagkaberan ditoy masuspetya ket DJ matlaeng yan ti kalsadan DJ. So siguro di makita na nga umatsidigen DJ napanta di adda dati parte ti side na DJ dan nga pinaltupaltugan dagitoy biktima. Okay.
Dayji agasawa sir, siyempre driver di lalaki. Dayji babae sir nag-back ride, naglugan din ti motor. Wen DJ nakilikod dison. Oo. Tas di ubing da di unag. Wen komando cho dito met ubing da ket adda dito yanti Sidecar. connect. Wen. Oo. Ngiti ko sir dati windshield ti tricycle kada tama digin ti windshield na. Kasano sir awan da di ubing di din? Uno kasano? Wen da makikita mi DJ yanti windshield na ket DJ tama DJ direction DJ bala ket mapan DJ yanti driver nga talaga. Kada ito ubing ket adda dito uneg. Sir, agpalaod di ko niya, agpalaod di tricycle, going west da. Tatan, ti ayan da yung driver ka, di motor na, bale, left side. Nagpeston jigan man, sir, left or right? Bale, adda ti yanti... Batog ti driver o batog yung sidecar? Bali ko going... Laod da? Laod da. Ayan, dito Gunman? Ti makaadda ti nakin... amyanan nga parte ti dalan. Oh, okay. So, apay ko sir, hindi putputukan na dayubing jo, naswerte mo tang natamaan sir. Nya, rantadang hangap iraman, no kasano? Nga pa nagkita yun sir? When siguro deji kwa, handa siguro nga kung deji ubing ta, adda je, nakataray deji ubingan, timari di nakuha dati kiti igasawan, dati kita diretso pilang nagpasango dati tricycle. So dati ubing, nagtaray-tarayan nga napansa jay barangay. Dito kwa. Bimba ba nga nagkamangan, sir? Well, di napanday ito yan tidalan dati ubing dito going ti barangay Labot. Nga may di putputukan das in nga da pala jubing yung nag-sir niya? Well, nadapi lang di jay sidecar. Ubing. Apo nagswerten niya. Oo. Sir, dito yung naalang kapsula ti caliber M16, di ba sir? 5.56 Armalite? When? Mano recover sir? When during di pa nagkandak ti Soko, naka-recover dati 41 nga kapsula ti caliber 5.56 and then 8 caliber .45. Oo. Duha nga klase dito paltog sir. Ngiti pa nang kwayo sir, ibagbaga na kad dati agpulpulong kad dati kapsula nga hanlang nga may mesa suspect. Kamagin Kumandocho. Sir, dati na-recover nga kapsula agduma at dati Armalite ken caliber 45. Kahit nasa sir nga may mesa suspect. So possible Kumandocho ta dati na recover ni DJ at dati caliber .45 nga ti Kenti M16 Armalite. So possible nga at dati kadwa na dito suspect. Oo. Nyati ko sir, pa nagkita yo duwada kasi duwa nga klase ti paltog nga nausar uno ada doping duwa ti suspect tayo. Possible. Duwa dito makikita mi nga kuan na Kumandocho ta duwa. Dito na recover tayo di crime scene nga basyo ti bala. Okay. Hana uli nga nga kabisado ti palpaltog sir, tawag mo ti paltog, ante baga ko ti paltog niya. Sir, DJ Armalite, DJ magazine, tibay sa nga magazine, malaon na sir. Well, dati bagbagating nga dati magazine at dati basit gamin pero adam DJ long. Banana type pura na sir. So, ikarga na DJ kat 30. 30 and then dati adam dati short na kardati 15. Oo. So 41 nga kapsula ti Armalite kaya nasaw siya nag-change magazine? Well, siguro nag-change magazine dito ay. Jesus. Overkill niya sir ti arig na ya, doonay yung putok na. Well, talagang nagato. Ito na-recover tayo nga pwede jay. Oo. Bale, di ginagpestuan na siguro sir, di suspect nga akin nag-gamjar Armalite. Imakar sir, o nagilata nagputokan nan, ayan nan, nagtadaran nan. Yan siguro, di latan nga parte di ti kuha na ng bana ng paltugan na dito nga kutso. Nga madda ko sir niya, dari gito'y kapsulan sapay ti kalsada nga na-recover, kasano ato yung sir ti Choriayo. Well, iso dagi jay, di gito'y kapsula nga na-recover di jay. Hang scattered sir? Aman, scatter dito kuha. Di gito'y kapsula. basyo ti bala.
Oo. Okay. Kada gitoy sir, nga maji ko na yun nga anya ti kun awan mo ti connection da, kan awan ti record da, dagiti victim kan DJ suspect. So kasano yung ko datoy sir, awatan ti korte, nadagsan ba DJ panangisawang dati victim nga misis nga dati ti suspect nga nang paltog kanya da? When dati ti may isang kwato dati ti bagbaga tayo nga dying declaration ket Oh. Natagsan sir dayay nga mabalin. pasok di ti ko dito ti Kaso. panikila ti kaso ken dito masuspetya. Oo. Sir, hindi pa nagkita yo, nairamal lang di misis? Uno talaga nga duwada arantada? Siguro ti pana-assessment nito baka nairaman lang di ta dito nagamit nga kwa dito kadunan baka nairaman lang dito asawa. Sir, dahi simrak ti bagi dahi babae kan jay agduma da kadi? Uno kasano? Kasi duwa maklase ang paltog. Injak pinakita DJ kwa reportiso ko Autopsy, niya DJ bala nga simbrek dito sawa na. Oo. Sir, ti kastoy niya, ti kabayag yung ti pulisan, PNP, dahil kastoy nga klase ti pamapatay, sir, nga duwa klase nga paltog, tapos 41 ti putok nga may putok ti biktima. Hindi pa nang basa ti kastoy nga klase ti ko, sir, pamapatay. Bueno, sipod pa di dati dito en dadum digiti kwan. Tatak lang nga makakwati kastoy. Kaadong basyo ti balang dito nga shooting incident. Oo. Nga talagang sinigurado na niya nga hangagbiyagan talaga kado na, sir. Well, talaga nga sinigurado dan tadi ang titama dito biktima tayo nga lalaki ket nagadu. Oo. Talaga titama ti bagina sa ken dito ulo na. Oo. Okay. Sir, di January dito nga taon 2025, dito Maynard Torrano isuna iti nang patay. Taina, di ba nag-surrender idi? Isuna ti nang patay kada di kasinsin na nga Edmond Ronquillo. Ang iti nagdurasan di kaso na gayam idi, sir, api nga nakaruwar hamba nga murder ti kaso na idi? When dito biktima tatatak iti suna ti suspect and the shooting incident nga napasamak ti January 29. So ti inay-file mi ti kaso idi pati resolution di piskalya ket nagtinag nga homicide. So dito biktima ket nakapag-bail. Oo. So ongoing ti trial da. Okay. So dayji ko, sir, kadda nang nakaruwaran hagi jan jay kwan di patungan. Naan nga Nagawid gigyan di tagbo-boarding dan dito barangay Sa Domingo. Santo Domingo pero mapan pa rin ni Mapan sona di di jay. At darag iti kargada, sir, possible nga gibabakwit na pailang no kasano? When dito kargana dito tricycle daket at damit di lupot kada Lupot. ko dito kargana dito Oo. Siguro napanda nagala ti gamit na pay. Oo. Okay. Sir, dati ubing 9 years old, possible nga so ti witness nga may isa? So witness? When. Ayan, maluti inulila na, sir, gayam. Maluti anak da. So adati dito ko ket adati duwa nga anak da. Duwa nga, ubing da pay, sir. Manong taon dan? Siyam de ka duwada. Manong taon di may isa, sir? Siguro mga 13 baka Ay, muno na. Muno na di may sa 13. So, anda ka dwa, di 13 years old. Okay. Ayan, dat talaga ito, Bing, sir. Adda ka di may tad nga protection mo, kada ito 9 years old na kadwada? Kasano, sir? Kamagin. When, dito kadwada, sir, nga ubing nga anak da, nga nakalasat, kasano ti panang trato tay kanya na, sir, adda ka di may pakat nga, I mean, nawaya, adda ka di balay da, or GMU or DSWD, sir? Adda di ko adda dito yun, custody di kita Pamilyada. pamilyada. Oo. Okay. So, DJ naramid dito biktima idi, sir, nga nang pinangpatay natin kasi pinapatay natin kasinsin na. Adda makikita yun, sir, nga possible nga connection dito.
When dito ongoing pa lang dito kwa tayo, panagkakontak tayo tamat ti investigation. So dayjay ti kikitaan mi nga may isang tapno lead ni. Dito panagkandak mi ti investigation. Oo. Nung kanya, sir, possible nga, numan, kunayo tayo kat awan mo ti record da gitoy, tataga kakalugaran da mo lang. So, dakkel kat ti chancer nga, kumbaga, dito kat revenge, panagibales, dakas di sir nga, possible to, mapasama nga ta? Dito din jak pay may kwatay establish mi paingo mo na digiti kwatay tapno may nunya man ti rumor to di investigation ni no adda ba connection na di jay no anyam right. Oo. Okay. So, may pila pala di kaso, sir? When ay pilpil dito kaso against din dito na-identify dito biktima tayong babae. Oo, okay. So, may sa tinaganan na, iso ti mapilaan ti kaso. Ini ti kaso may pila, sir? So, ti kaso tayo iso na iti double murder. Double murder, oo. Okay. Ngam tatan, hindi trabaho dati ko, sir, orehan mo pa nga ibuksilang tinagan. Katatao dati suspect nga na inaganan, kalugaran da. Ngiti kuha naman, sir, ngiti background na mo dito eh. Manalon? Dito'y masuspect siya kita ngiti trabaho na. hanta pa nga may quality ko nang yung trabaho na no. Oo. Okay, ngam taga-patong, magsingal mo lang. Taga-patong magsingal. Okay. So, alagat dati suspect, sir, niya, same dato'y pasamak DJ ko, sir, DJ dakutan idi. Diba? Ada nag-surrender nga duwa nga suspect, sir. Kumusta gan status na ba di dakutan, sir, di shooting incident di din? Well, di shooting to incident tayo jay kat di ito yung damat tinaipila tayo pero for PE pa lang day. Okay. Di victim, sir, no, na totally nga nakalasatan, sir, di victim mo na hospital pa lang, nakarabaran? Well, dito yung biktima tayo kat sikun kaligit ay kadwa tayong pagtadya kat dito yung biktima kat nakawarmitan sa Jay Hospital. So, agpursige mo di kaso, di nga parte? Well, di kaso kat dapilang sa Jay Piskalya, madamada pala yung i-evaluate. Okay. So, sir, kamudyanan na, tilikodan dagito sir nga paspasamak tatta dita magsinggal ay nagsabno nga shooting incident nyo anya ti kas panakabagi ti linteg dita magsinggal anya tatta ti pamatalged mo ti taga magsinggal kun dagiti sangsanga iling o may ta sir may panggap ti peace order tilikodan nga adda dagiti kasto nga pasamak lang mat sir. Well, kadigiti apo nga ti PNP magsinggal kay taramiden bi amin nga kapelan ni tapno agbalilatan dito nga peaceful nga peaceful dito peaceful nga municipality despite nga dadigiti incidente natang kastoy. And daw dawatek kadigiti kakailyan mi apo dito magsinggal no daman nakakikitawen no informasyon nga amuyo apo, mabalin yung i-report kanya mi dito kapulisan tapno dito biktima tayo tatag at may kan tayo met iti nananay nga hustisya. Oo. Okay. Bali na kayo man sayagan gayam dagiti biktimon, sir? When dito biktima tayo nga babae ket damit tan DJ pagtaengan dali Santo Domingo pero dito lalaki ket jak pina-confirm no peso nga dito magsingal ti pa kay kuan na komando tyo. Di patong. Awen, komando tyo. Tas di baba, di taga San Domingo sa di babae kalautit, wala sa kalautit? Kalautit, komando tyo. Sukit na sa huon, agsinada pa kay man sayagan. Awen, kasi niya iti bagbagada komando tyo. So narigat. Although, dabali da di patong sir niya. Awen. Oo. Okay. Sir, thank you very much. Ganito yung gundaway, lakit mumi ti effort yung mo ti kapulisan niya panangaywan ti peace order may kita mo ti tattao ti trabaho yung mo ti magsingal PNP nga matiyo dala dagiti mo isolated cases dagito sir niya kulat tamot ti kunata yon antay mo maaywanan so da amin so ila tikid daw mo no dapan nakamuda ti ayan da ti suspect surrender kan dapan nakabal na sumuko sir niya
Ito yung May suspect. tap no comment lang. Hmm. Nasaset man lang no sumuko iso na. Oo. Okay, sir. Thank you very much. Good morning. When thank you mata Komando Ocho and Nembang Abigat.